12 minut po godzinie 8, a w studiu ze mną jest Paweł Ryta z Pomorskiego Hospicjum dla dzieci. Witamy bardzo serdecznie. Witam serdecznie. Widziałem takie przerażenie, już pan myślał, że będzie musiał pan mówić po kaszubsku. Tak, naprawdę. Ja jechałem w tą stronę z Gdańska do Gdyni i tak jak usłyszałem właśnie pana prowadzącego, to sobie pomyślałem, o nie, to będzie po kaszubsku. Ja teraz mi głupio będzie powiedzieć, że ja nie z Kaszub, no bo z Kaszub. No ale damy radę na pewno, chociaż tym bardziej trudno, że jest pan pewnie zmęczony po Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, prawda? Tak jest. Wczoraj wieczorem, dzisiaj wieczorem wróciłem z Warszawy. Pomorskie Hospicjum dla Dzieci otrzymało od Jurka Owsiaka, całej fundacji, samochód. Otrzymaliśmy samochód. Jest on nam bardzo potrzebny, bo jesteśmy hospicjum domowym. My jeździmy do naszych podopiecznych, do naszych dzieci. A jeżeli nie mamy samochodu, to nie możemy pojechać. A wiadomo, samochody to jest największy koszt. To trzeba go kupić, potem konserwować, trzeba go zatankować, więc tych pieniędzy na to jest potrzebne bardzo dużo. Tak jest, a hospicjum właśnie działa w ten sposób, że wszystko odbywa się w domowej atmosferze, czyli nie szpitalne łóżka, ale właśnie taka atmosfera rodzinna. Tak, hospicja ogólnie, hospicja domowe starają się w tej chwili odchodzić od takiego hospicjum stacjonarnego, co wskazują tak naprawdę przede wszystkim badania, że dziecko, które jest w domu, potrzebuje mniej leków przeciwbólowych, a to jest bardzo ważne tak naprawdę. Już nie mówiąc o tym, że jeżeli jesteśmy w domu, jesteśmy z własnym kotkiem, już nie mówiąc o mamie i tacie, to naprawdę jest nam lepiej. Ja szczerze mówiąc bardzo nie lubię szpitali, a mam 34 lata, więc co mają powiedzieć dzieci? Tak jest. Tym bardziej dzieci w bardzo trudnej sytuacji, bo właśnie takie znajdują się w każdym hospicjum, w tym również w Pomorskim Hospicjum dla Dzieci. No i właśnie potrzebują także pomocy hospicja, żeby funkcjonować finansowej. Na początku może spytajmy, co tak naprawdę składa się na te koszty, które generuje właśnie funkcjonowanie hospicjum? Znaczy powiem tak, utrzymanie całego hospicjum to bardzo ważna rzecz. Tak naprawdę nie jesteśmy finansowani, jesteśmy tylko częściowo finansowani z budżetu naszego państwa, z budżetów wojewódzkich, a to jest za mało, to tego brakuje. Dodatkowo do tego musimy po prostu uzbierać resztę pieniędzy. W tej chwili tak naprawdę koszt, który otrzymujemy państwa, to jest około 40% całego budżetu, który potrzebujemy. I tak jak powiedziałem przed chwilą, jest to za mało, dlatego staramy się podczas kampanii 1% namówić państwa wszystkich, żeby oddać swój 1% na naszą organizację. W tym momencie tak naprawdę powiem nie tylko, że o naszej organizacji, tylko oddawanie 1% to jest bardzo ważna sprawa, bo na przykład gdyby nie ten 1%, nie dostalibyśmy samochodu od Jurka Owsiaka, ale w momencie, kiedy jesteśmy na Pomorzu, to liczymy na to, że państwo, którzy tutaj zamieszkują, bądź osoby, które wyjechały stąd, ale cały czas utożsamiają się z Pomorzem, oddadzą swój 1% na nas, bo tak naprawdę utrzymanie takiego hospicjum dziecięcego to jest naprawdę wspaniała rzecz. To trzeba. Gdyby się zobaczyło uśmiechy tych dzieci, którym się pomaga, do których się jedzie, którym się spełnia marzenia, to człowiek zdecydowanie lepiej się czuje. O tym spełnianiu marzeń i o podopiecznych jeszcze troszeczkę porozmawiamy, tylko jeszcze chciałbym się dowiedzieć, jakie między innymi są konkretne koszty, żebyśmy mogli sobie wyobrazić, jakie są cele, jakie są wydatki właśnie w hospicjum. Znaczy, ja powiem na przykładzie. Koszt wyjazdu naszej pielęgniarki, naszego lekarza do każdego podopiecznego codziennie to jest kwota około 140-150 zł. Więc niestety jest to wysoka kwota, tym bardziej, że mamy dzieci na przykład w Kwidzynie, więc jest to bardzo daleko. Z drugiej strony mamy w Łebczu, czyli w drugą stronę, więc czasami w ogóle pielęgniarka przyjeżdża w ciągu jednego dnia około 400-500 kilometrów, więc to jest drugi problem, ale trzeba, my musimy im pomagać. Tak naprawdę od państwa dostajemy w tym wypadku około 80, 70, nawet trochę mniej pieniążków. Cała reszta tego, czyli około tam 100 zł, musimy uzbierać. Więc 100 zł codziennie, no to daje w ciągu miesiąca nam magiczną kwotę, naprawdę. Tak jest. I te kwoty możemy uzupełniać poprzez pomoc. Właśnie, już tutaj wspomniał pan o kampanii 1%, więc co w związku z tą kampanią, gdzie możemy uzyskać informacje, jak można przekazać te pieniądze? Serdecznie przede wszystkim zapraszamy na naszą stronę internetową pomorskiehospicjum.pl. Każda osoba, która ma Facebooka albo Twittera, też może wpisać Pomorskie Hospicjum dla Dzieci. Pokazuje się nasze konto. Staramy się naprawdę być nowocześni i trafiać do każdego. Zresztą w tej chwili na przykład musimy się pochwalić, bo na Facebooku mamy ponad 6000 lajków, co kilka lat temu byłoby dla nas nie do pomyślenia.
Ale co? Przede wszystkim jest to 9. raz, kiedy zaczynamy kampanię 1%. W tym roku zastanawialiśmy się, jak ją zatytułować. Zatytułowaliśmy się Kocham się budzić. Każde z naszych dzieci, które jest w hospicjum, nie może niczego planować. Każde cieszy się najbliższym dniem, a tak naprawdę porankiem. Więc kocham się budzić to jest tak naprawdę kapitalne zdanie do samego dziecka, ale też do rodzica, bo rodzice lubią się cieszyć uśmiechem swojego dziecka codziennie rano. Więc tytuł kampanii mam nadzieję, że do Państwa trafi, a pomoc, no my na nią liczymy. Tak naprawdę dla nas jest niezbędna. No a oczywiście taką wypłatą jakby za to są po prostu uśmiechnięte twarze dzieci podopiecznych. Spytam o może też o właśnie spełnianie marzeń, bo to nie tylko jest pomoc medyczna, ale także coś więcej, prawda? Tak, no poza tym tą codzienną opieką medyczną, którą mamy nad podopiecznym 24 godziny na dobę, staramy się spełniać ich marzenia. Ich życie czasami niestety jest już krótkie, więc warto, żeby te ostatnie ich dni zawsze były z wielkim uśmiechem. W ostatnim czasie staramy się raz w miesiącu, w zależności od tak naprawdę naszych możliwości też finansowych, spełnić 1-2 marzenia naszych podopiecznych, a podopiecznych mamy 41, więc gdyby Państwo pomyśleli o tym też, ile na to trzeba po pieniędzy, a warto, bo naprawdę jak ostatnio byłem w Akademii Marynarki Wojennej tutaj w Gdyni i spełniliśmy marzenie naszego Pawełka, że chciał zobaczyć planetarium. Tam jest, zobaczył gwiazdy, jak to wszystko wygląda. Sterował małym statkiem, pilotował go, więc radość tego dzieciaka, który zadawał miliony pytań przy okazji tego, to wszystko też można zobaczyć u nas na Facebooku, gdyż jest filmik, ale to tak, kształtuje każdego z nas tak naprawdę takie spełnianie marzeń, bo my widzimy, że nasze problemy raptownie stają się malutkie. Ja przychodząc tutaj do pracy myślałem o tym, to trzeba zrobić to, trzeba zrobić tamto. Ciężko się jakoś tak, do wszystkich rzeczy trzeba było, już nie mówię o tym, że czasami jestem leniwy, ale tak naprawdę w tej chwili, kiedy już tu pracuję prawie 3 lata i zobaczyłem, z czym oni tak naprawdę mają największe problemy, to ja mówię, ja nie mam problemów, naprawdę, to oni mają problemy, ale my staramy się im pomóc i spełniać między innymi te marzenia. I chyba też takie dzieci uczą, jak bardzo my zaniedbujemy swoje życie poprzez to, że nie potrafimy się nim cieszyć, kiedy się widzi właśnie radość przy takich dla nas z pozoru prostych właśnie czynnościach. Tak jest. Powiem w ten sposób. Za każdym razem, jak przyjeżdżam do naszego jakiegoś z podopiecznych, to widzę radość z tego, że w ogóle ktoś do nich przyjechał, bo oni są uwięzieni w tym wypadku w domu. Jest mama, jest tata, ale kolegów, przyjaciół nie ma. My jesteśmy w tym wypadku ich kolegą, przyjacielem, czasami wujkiem, czasami ciocią. I uśmiech z tego, kiedy na przykład, teraz wybaczcie wszyscy moi znajomi, którzy z czasu do czasu do mnie przychodzicie, ale ja na przykład czasami jestem zmęczony i mówię, jak mi się nie chce. Oni się z tym cieszą. To jest niby taka błaha, prosta rzecz, ale uczy tak naprawdę, że warto kochać drugiego człowieka i warto się z nim cieszyć tym każdym pojedynczym dniem. I tego możemy się nauczyć, możemy też pomóc właśnie podopiecznym, którzy wiele nas mogą nauczyć poprzez przekazanie właśnie 1% w kampanii Pomorskiego Hospicjum dla Dzieci. A jeszcze na końcu spytam o ilość podopiecznych i to właśnie jak oni są rozlokowani, w jakich różnych miejscach są. W tej chwili mamy 41 podopiecznych, tak naprawdę jesteśmy najliczniejszym hospicjum wyjazdowym, domowym, i dajemy radę, to przede wszystkim. Dajemy radę, gdyż każde dziecko jest w 100% zaopiekowane, więc to jest ważne, ale teraz trzeba to przede wszystkim utrzymać. Nasze dzieci to jest druga sprawa, tak jak przed chwilą powiedziałem, czasami pielęgniarka potrafi w ciągu jednego dnia zrobić 500 kilometrów. W tej chwili udało nam się w jakiś sposób uzyskać fajną flotę od samochodów od Skody, od Jutka Owsiaka, więc ludzie zaczynają naprawdę pomagać, co dzięki czemu serca nam też rosną, bo ta praca widzimy, że ma sens, że to co robimy dociera do ludzi i jest po prostu, jak to wczoraj się mówiło, bo nie powiem tego słowa na Z w tym wypadku, ale naprawdę to wszystko co robimy trafia do ludzi, to jak Państwo pomagają trafia do nas, bo Państwo nam pomagają, a my dzięki temu możemy pomóc komu innemu, dlatego kampania 1%, tutaj zmienię trochę temat, to jest dla nas najważniejsza sprawa. Każde oddanie chociażby podczas kampanii 1 złotówki na nas, to w całej sumie, całej Polski tak naprawdę daje nam olbrzymią kwotę. Jeszcze raz proszę przypomnieć tutaj adres strony internetowej, żeby nasi słuchacze już mogli to po prostu sprawdzić i już podjąć konkretne kroki. Pomorskiehospicjum.pl to jest strona internetowa. Facebook, chyba w tej chwili najbardziej uczęszczany przez wszystkich Państwa. Fundacja Pomorskie Hospicjum dla Dzieci, wystarczy wpisać.
I zaglądamy. Prosimy was o lajki, o jakieś dyskusje. Jeżeli ktoś na przykład wie, że ktoś potrzebuje jakiejś pomocy, widać, a u kogoś jakieś, czasami w sąsiedztwie jest jakieś dziecko, które potrzebuje pomocy, też zawsze można do nas zadzwonić, zapytać się, czy jesteśmy w stanie też komuś pomóc, bo to nie tylko nasi podopieczni. No, fundacja po to zbiera też ten 1%, żeby starać się pomagać też innym. Prawie. I hospicjum je demkuj na ta pomoc i chcemy prosto zrobić. Wkół tego wiele trzosku. My na naszej antenie jeść bundzę mało tym gadać, a ze mną w studiu godu Paweł Ryta z A nie, ja panu Pomorskiego przerwę. Hospicjum dla dzieci, tak? Ja się wcisnę. Samochód od Jurka Owsiaka, którym właśnie przyjechałem, stoi właśnie pod radaniem Kaszewy. Jeżeli ktoś miałby ochotę go zobaczyć, to serdecznie zapraszam. O, Będę jeszcze 15 minut. Rocimy serdecznie, je czas, żeby chutkę wsadnąć w autu i przejechać. Także godumę z Paula Rytą z Pomorskiego Hospicjum dla dzieci. Dziękujemy bardzo. Dziękuję.